labangso apor ahut jasemet media personnel atum, ongdung news channel atum, media personnel atum, nelitum akachopha ateng pen nanglitum kevang apot nangtum aphan suri suri Team Tiger ahin pen nangchoro pajirlo, lapen ning aronglo, lapen pini jasemet nelitum Team Tiger pen labangso amei mate press conference kepangni abangke isonvet alam pensi nelitum dak nangtum aphan phalo, pen hanglo, alamthe lapu henlo, ladak Karbi Student Association atum song pho dokoklo. Lapen laso song pho dokok pen ajok penang an kachesong, penang an pachingumji pu ladak akabor-i dolo. Lapen ladak aphrang GGKSA atum same labangso isivet a-KSA pedoji aphan bor-ilo. Lapen dak Karbi Anglong social organization atum ta ningjelo, bor-ilo, un-edetlo. Lapen kapadusi non chiklo nerkep, chiklo sirkep angbong Karbi Rong Asar atum pen kabor-i pen, latum akemang pen labangso unification aphan atum klemponlo, bor-iponlo. Lapen ako un-edetsi alangtum Karbi Cultural Society aphan same hangponthulo, lapen aphi ako Karbi Lammet Amei aphan ta hangponthulo. Ningkan chiklo nerkep anbak alangtum bor-iponlo. Ladak Karbi Rong Asar Amei atum pen, Karbi Cultural Society atum pen, lapen laso thaksi Karbi Lammet Amei atum pen alangtum bor-iponlo. Seta un-edet chetheklongsi, aka ke-un-e kasiksat alangtum chetheklongsi puthot Karbi Student X atum aphan alangtum chephalo, bang ingkoi anbak do alangtum chephalo, chepha pensi alangtum isi aning kemathalo, je itum un-edetlo pusi Karbi Rong Asar Amei atum, Cultural Society atum, lapen Karbi Lammet Amei atum itum un-edetlo apot X atum aphan chopha sinang, X atum aphan chohang sinang, alangtum penta kopine abidi asore doji mene pu mathasi alanglitum X Karbi Student Association aphan bang ingkoi anbak aphan chohanglo, lapen labangso bang ingkoi pen kehang ahut hadak nelitum bangphli chedongdunlo, neli methang lo James Hanse, lapen Bireswar Hanse, lapen Thangsing Timung, lapen laso thaksi Philip Taro. Nelitum bangphli halabangso Rong Asar Amei, lapen Karbi Lammet Amei, lapen laso thaksi hadak Karbi Cultural Society atum nangkepha pen nelitum bangphli dongdunlo. Bangphli dongdun pen nangtum aphan nelitum lamchak chipidunlo, lamthe chipidunlo. Nelitum la nangbor-idunpo, nelitum X atum do-an seta, nelitum ta chingrumpet pensi nanglitum akemang along nelitum nangklemdunpo pu nelitum hadak chechakdunlo. Lapen KSA ro pho dokok apot isivet kevanji aphan ta nelitum inglong pho KSA jasemet latum abangke aning kehang do apot nelitum X aning hang dolo, lapen nelitum ta vangpo pusi halabangso nelitum bangphli kechetong amei ahut abang nelitum chechakdun daklo. Lapen puthot mei isi hangthulo, halabangso mei ahut pulo, nelitum bang ingkoi bak nelitum ladak X atum nangchetongdunpo pusi nelitum halabangso ahut ako nelitum chechakdunthulo. Lapen halabangso ahut nelitum bang ingkoi bak ke-un-edet ta bang krethrok anbak nimso bimar atum aphan ponsi nelitum halabangso amei along nelitum ako chetongdunthulo. Lasi halabangso amei ahut abangke ako nelitum KSA X atum pen same lamthe jailo, non nelitum akorte Bijoy Bey ta lam jailo, Tarjen Hanse ta lam jailo, laso thaksi Bireswar Hanse ta lam jailo, lapen alangtum ansi ning kethe dolo, lapen ansi unpo pu, laso aning kethe do pensi ako puthot patumi abang, laso ako isi mei hangthulonang, lapen patumi abangke nelitum kapejut amei lo pusi halaso amei ahut cheparai detlo. KSA inglong pho aphan hangpo, KSA ro pho aphan hangpo, pen ro pho atum same pakroivekpo, patumi alam abang pakroivekpo, lapen kroikre atum aphan abangke itum bo aphi ingsai lingsai nangpo si halabangso amei ahut nelitum cheparaisi, patumi amei abangke song pho KSA ta hadak nangchetongdunlo. Song pho amei ahut same nelitum kevangji atum do apot hala kecho kejun nangji puta hadak chingvai chailo, lapen Rong Asar atum, Lammet Amei atum, KSA atum abangke tangka poisa udah po sasu jun kroi nang pulo. Seta nelitum X KSA atum, Tarjen Hanse ason, Bijoy Bey ason, laso thaksi Bhupen Ingti ason, laso thaksi nelitum akorte atum pulo, Khoya Sing Engleng pulo, nelitum pipo, lang-okpi atum dolo, vo kepi atum dolo, jangthupi atum dolo, lang kepi atum dolo, phak-okpi atum, latum nelitum pidetpo pusi, patumi abangke nelitum KSA X atum abangsi pidetsi, atumi atum hadak mei dulin pruilo, lapen mei kedo ahut hadak KSA inglong pho atum seta nelitum aphan ako lam paningje toilo, lasi neli si first speaker lo tumi abangke, kachingrumdun nangji pu KSA atum aphan ke-address. I was the first person to address to the five KSA factions. Lasi le methang si lam ningchenglo, lapen anu aphan kachini pon padolo, kachining lak pon padolo, pen laso ateng si nephi Bireswar Hanse ningjelo, pen kaprek kaprek ex-president atum ningjelo, laso abangke alangtum ta kroidetlo, lapen netum chingrumpo pu alangtum alam chak nangchipilo, laso ateng si netum atum abangke me along kachiparaidetlo, lapen chingrumdetlo, lasi halaso pachingrum amat ke lapu helo, alangtum la song pho KSA atum same, non ke isivet dopo pusi lamchak chipilo, lapen lo chetoklo, signature chipilo, laso ateng abangsi, puthot, non 24 arni, netum puthot, halaso isi amei dothupo, halaso amei abangke netum interim, isi KSA kesengji ponji aphan. Lasi dak KSA ro pho dopo si, ro pho atum a-president dopo, bangpho president dopo, lapen bangpho general secretary dopo. Lasi bangpho general secretary, bangpho halaso president do ma dak election dopo. Lasi election ahut abangke dak KSA asung dopo bangphokep, laso lasi lapen atum bangphokep, rong asar atum bangphokep, lapen KSA atum bangkep, kep, kep, ro pho atum dopo, bangphokep dopo. Total 200 voters dopo, lapen halabangso 24 arni abangke hadak president inut ingvaipo, lapen secretary inut election dopo, la bang pharo atum si ingvaipo, hadak inut president manpo, inut secretary manpo. Lapen hala bangphli a-president atum abangke, latum ke assistant secretary ba joint secretary manpo, lapen hala bangphli vice president atum abangke latum ke vice president manpo. Lapuson si atum itum si vaiponlo. Lasi pini ladak netum isi alam ning arongpik alam abang lapu helo. La KSA ro pho kosonsi kepangrumji ma pu. Kadokave atum ta kaita hangjo hangthai, confuse ason aning ithi pung do, press media along ta, FB along same kedam atum dopik. Laso chingrum nangji, chingrum nangji puke. Seta pini netum kaningje atum lahelo. Nelitum Team Sagar atum ke kaita cheroktok, kaita active, kaita sensitive. Karbi Anglong kopi situation si dobom ma, Karbi Anglong kopi si plangbom ma, netum always sensitive. Lapen netum kaita active, inut cheroktok pen dosi. Patumi, Inglong pho, oh, sorry, Karbi ro pho chingrum-etlo pen karjulong pen, amatsi netum abangke Team Tiger hoi pen mathalo, latum aphan choro nangji. Latum aphan choro nangji pu abangsi pini, labangso press meet an nangthang alam si lahelo, je KSA Inglong pho, sorry, KSA ro pho atum kachingrum pen ajok, netum ning arongpik, lapen netum ning sampik, netum chehokpik, kachingrum helo, isi akhei, isi adet, kepaphrang ponji angthek lo. Lasi, labangso kachingrum thek apot, netum pini abangke Team Tiger hoi pen abangke, KSA ro pho atum aphan same itum akero pi parpiklo, lapen jasemet rong asar, Karbi rong asar atum aphan, lapen Karbi Lammet atum aphan, lapen ason thaksi hala kene, Karbi Cultural Society aphan same itum ahin pen akero cho parpiklo, alangtum a-steps ke-en pen ajok, alangtum a-initiative ke-en pen ajok, pini KSA ro pho isivet kepinchong thek apot, alangtum aphan chorolo, lapen neli team, mate ex nelitum ta isi team ason dolo, Karbi Association ex a-team atum aphan ta choropilo, neli pen chenglok, neli along nangkacherapdun atum anta, labangso chingrum nangji pu along nangkachetodun, nangkacherapdun, hor nangkepidun, jakong nangpidun, bidi nasui nangpidun pen jok netum ex KSA pen aphan sa methang jumno aphan ta akero pi parpiklo. Lapen netum Team Tiger ahin pen abangke netum ke ning arongpiklo lapen la Inglong KSA ro pho aphan abangke netum akero pi parpiklo. Lasi pini abang labangso amei abangke, alangtum abangke choro, jo labangso amei si itum padoponlo, peplangponlo, lasi jasemet pini nangtum abangke papon alamthe abangke lapu-ik helo. Lasi Team Tiger alam jongsi nangtum asap chini itum pulote, Team Tiger komatlo pulote, arju ta kaprek itum. Lasi Team Tiger atum ke lake isi NGO asong. Nelitum Team Tiger atum ke isi NGO asong, lapen nelitum abangke rat akesung akeboi, rat kedorde kepope, 100% pidunji pu kali, 100% rapdunji pu kali, setame alangtum keso angbong pen, macher sonat kacherapdun thekji mene, pu mathasi Team Tiger atum abangke, nelitum abangke chesenglo, labangso Team Tiger NGO abangke. Lasi nelitum amen abangke Team Tiger pusi chirlo, lapen nelitum amotto, lapen nelitum kemangpon, keklemponji abangke, serving others, bang aphan kacherapdun, kachedodun, bang aphan kangjinsodun, uplifting lives, monit atum akai achethe, kesung keboi ahut, kosonsi kerungponji ma, kosonsi kepe-unponji ma, kepaphrangpon thekji ma, labangsi mathalo, lapen dolang building a better world. Pirthe kosonsi kemesen keme-et, rengdok rengdi, ning samjin pen, keplang kepi pen, kedo keta, kecho kedo, kachingki kechat, kosonsi kemesenji ma, a better world. Pirthe kebi kosonsi kepin chongthekji ma pusi nelitum abangke jasemet nelitum dak enponlo. Lahelo nelitum jasemet a-motto abangke, lapen nelitum bylaws prapjin pen nelitum abangke dak nelitum non bonai-etlo, lasi la prapjin pen laso bylaws nelitum dak printing po, isi booklet bonaipo, pen laso abang nelitum rat aphan pachinipo. Lahelo lasi to promote humanitarian service. Monit atum akai along, monit atum a-life along, achethe along, kosonsi service kipi thekji ma, lahelo nelitum akemang jasemet abangke. Nelitum along tangka ta ave, poisa ta ave same, members atum pen nelitum chirung cherek si. Karbi আংলঙৰ কথা আছে। দুইটা পশ্চিম পূব দুইটা মিলাই হৈছে নেকি? হয়, হয়, হয়। সেইটোতো এতিয়া পাঁচটা যিটো দল আছে, পূব পশ্চিম এইটো নাই। পূবত আছে, পশ্চিমত আছে, ইষ্ট আছে, ৱেষ্ট আছে, পাঁচটা দলে আছে। সেই পাঁচটা দলটো এক হৈ গ'ল এতিয়া। পূব বুলি নাই, ইষ্ট বুলি নাই, ৱেষ্ট বুলি নাই। কাৰ্বি আংলঙত যি পাঁচটা KSA সংগঠন আছিলে, হয়। তেওঁলোকে একেটা মঞ্চত আহি গ'ল। আহি গ'ল, য়েছ। সেইটোৱে। আজিৰ পৰা KSA এটাই এটাই হ'ব। এটাই হ'ব। হয়। যেনেকে ইংলংপু বা আৰু যেনেকে SDC। নাই, হয়। তেনেকুৱা ধৰণৰ আৰু নাই। নাই আৰু। তেনেকুৱা ভাগ ভাগ নাই। ব্ৰাঞ্চ, এটাই হ'ব। ব্ৰাঞ্চ থাকিব। তাৰমানে আজিৰ পৰা 24 এইটো নৱেম্বৰলৈকে যিমানখিনি তেখেতসকলৰ আগৰ প্ৰগ্ৰামবিলাক আছে, all our program will be suspended, stop কৰা হ'ব। তাৰপাছত 24 নৱেম্বৰ দিনা সিহঁতৰ ইলেকশ্যন কৰা হ'ব। ইলেকশ্যন হোৱাৰ পাছত সিহঁতৰ যিটো জইণ্টলি, যিটো KSA presidency য'ত ছিলেক্টেড হ'ব, সেই বডিটোৱে পুনৰ মানে কাম মানে কৰি যোৱা আৰম্ভ হ'ব আৰু। একেটা মঞ্চতে? একেটা মঞ্চ। একেটা মঞ্চতে এই একেটা কামবিলাক মঞ্চত only one KSA হয়, হয়। তাৰমানে প্ৰেচিডেণ্ট এজন হ'ব, ছেক্ৰেটাৰী এজন হ'ব, চাৰিজন এইটো ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হ'ব, চাৰিজন এছিষ্টেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী হ'ব। সেই কমিটিটো লৈ পেলাই এইটো ইণ্টাৰিম বুলি আমি কৈছোঁ। সেই ইণ্টাৰিম দলটো তেওঁলোকে ছমাহৰ কাৰণে কাম কৰিব, ছমাহৰ পিছত জেনেৰেল ইলেকশ্যন হ'ব। মানে গোটেই এটা মানে প্ৰেচিডেণ্ট, এটা ছেক্ৰেটাৰী আৰু বাকী যিবিলাক অফিচ বেয়াৰ থাকিব, সেইটো কাৰণে তেওঁলোকে ছমাহৰ কাৰণে সময় ল'ব। কিন্তু এই ছয়মাহলৈকে এই দহজনে কাম কৰি লৈ যাব। সেইটো কিন্তু এটা মানে প্ৰগ্ৰেম হ'ব। Tangte KSA ropho ke chingrum-etlo pulo. Right. Te logo mate symbol ke hini dokok, metheng tom lapen rechike inglongpho. De. Tangte labangso KSA, la KSA ropho ke chingrum pen la logo mate symbol aputhak kopi le koson lo chingvai? Lake mo neli pu-etlo already. Je laso kachingrum asi dak ke dilute lo. Inglongpho ta avelo, Rechikip ta avelo, metheng tom ta avelo, ya ta avelo, non amat at the moment. Till halaso full-fledged election do jete abangke symbol ta avelo. Halaso full-fledged jeta committee dopo, halaso kedo abangke symbol vangpo. Hadak si chingvaipo. তেওঁলোকে আলোচনা কৰিব কি চিম্বল লোৱা হ'ব। বৰ্তমানলৈ কোনো চিম্বল নাই। এতিয়াতো পাঁচটা পাহাৰ, তাৰপিছত মৰ্ণিং ষ্টাৰ, তাৰপিছত এইটো কি বুলি কয়, এইটো মেথেং টম। যিখিনি চিম্বল আছে, গোটেইখিনি এতিয়া ডাইলুট হৈ গ'ল, এইটো মৰি গ'ল, নাই আৰু এতিয়া। বৰ্তমানলৈকে কোনো চিম্বলৰ কথা নাহিব, চিম্বলৰ কোনো লোৱা নহ'ব। এই KSA যিটো পূৰা ফুল ফ্লেজেড কমিটি নোহোৱালৈকে কোনো চিম্বল নাথাকিব। আৰু এটা কুৱেশ্যন, আপোনালোকৰ টিম টাইগাৰ কেতিয়া গঠন হৈছিলে আৰু আজি তাৰিখলৈকে আপোনালোকৰ টিম টাইগাৰে ৰাইজৰ হৈ কি কি কাম কৰিলে? মানে যেনে টিম টাইগাৰ আমি এক মিনিট। আপোনালোকে এটা প্ৰশ্ন কৰিছে কেতিয়া গঠন হৈছে। টিম টাইগাৰ গঠন হৈছে, ৰিচেণ্টলি হৈছে, আমি বেছি দিন হোৱা নাই। অক্টোবৰ মাহ, 2nd October, আমাৰ ইয়াত হাম্বিতে ইয়াত আলোচনা হৈছিলে, গান্ধী জয়ন্তী দিনৰ 2nd অক্টোবৰত আমি টিম টাইগাৰটো, NGOটো মানে জন্ম দিছোঁ, গঠন কৰিছোঁ। আৰু টিম টাইগাৰ লক্ষ্যটো হৈছে টোটেলি আমি হিউমেন ছাৰ্ভিচ দি আছোঁ, এইটো NGO হয়। আমি এক্টিভিটিজ আমি অলপ কৰিলোঁ, অৱশ্যে ৰিচেণ্টলি হৈছে, এমাহো হোৱা নাই, কিন্তু তাৰ মাজতে যিকেইদিন আমি এক্টিভিটিজবিলাক এতিয়া আপোনালোকৰ আগত মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যোৱাবাৰ 2 সপ্তাহৰ আগত আমাৰ এই লাংমিলি গাঁও, আপোনাৰ medical college back ছাইডৰ এইখিনি এৰিয়া হয়। তেৰাং পৰিয়ালৰ ঘৰ ছোৱালী। এই ছোৱালীজনী টোটেলি ব্লাইণ্ড আছিলে। তেতিয়া টিম টাইগাৰ মটিভটো আমি ছ'চিয়েল মিডিয়া, ফেচবুকত আমাৰ ফেচবুক পেজো আছে। যে টিম টাইগাৰ আমি তাতে আপলোড কৰিছোঁ যে ছ'চিয়েল মিডিয়া আমি টোটেলি পাব্লিক বা হিউমেন ছাৰ্ভিচ দিম, সমাজৰ কাৰণে আমি কাম কৰিম বুলি কণ্টেক্ট নম্বৰ দিয়া হৈছে। এই contact number Facebook through দি পাই পেলাই এই কণ্টেক্টটো আমাক কৰিছে এই তেৰাং পৰিয়ালে যে আমাৰ ঘৰ, তেৰাং ঘৰ ছোৱালী, আমাৰ মোৰ নিজৰ ছোৱালী, এই ব্লাইণ্ড হৈছে যে টিম টাইগাৰ হৈ আপোনালোকে কি সহায় কৰিব পাৰিব? আমি ক'লোঁ, আমাৰ এতিয়া টিম টাইগাৰটো বৰ্তমান ৰিচেণ্টলি হৈছে, বেছি দিনো হোৱা নাই, আমি সমাজৰ কাৰণে কাম কৰি আছোঁ, টোটেলি সামাজিক। গতিকে আমি আলোচনা কৰিম, আমাৰ টিমৰ মাজত আলোচনা কৰিম, আমাৰ মেম্বাৰ্ছ মাজত কণ্ট্ৰিবিউশ্যন ছিষ্টেম কৰি পেলাই কিবা এটা পাৰিলে আমি এই অপাৰেশ্যনৰ কাৰণে কিবা এটা ফাইনেন্সিয়েল এছিষ্টেঞ্চ কাৰণে আমি ভাবিম বুলি আলোচনা হৈছিলে। তাৰপিছত আমাৰ টিম মেম্বাৰ্ছ মাজত কিছুমান অকণমান অকণমান তেনেকুৱা কণ্ট্ৰিবিউশ্যন ছিষ্টেম কৰিছোঁ। তে অলপমান টকা গোটাই পেলাই আমি এই তেৰাং পৰিয়ালৰ ছোৱালীৰ কাৰণে আমি নেপাললৈ পঠিয়াইছোঁ। নাম হৈছে ৰূপতালিন তেৰাংপি। তেওঁক আমি নেপাল হেৰিলৈকে পঠাইছোঁ, হস্পিটেললৈকে। চকু অপাৰেশ্যন কৰিছোঁ, টিম টাইগাৰ হয়। ছোৱালীজনক আমি অহা যোৱাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি খোৱা বোৱা, অপাৰেশ্যন কৰি চব মেডিচিন, লগতে মেডিচিন চব মানে বহন আমি কৰিছোঁ টিম টাইগাৰ হৈ। এতিয়া ভগৱানৰ আশীৰ্বাদত, আজি ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত ছোৱালীজনীয়ে আজি চকু দেখা পালে। এইটো হ'ল আমাৰ এক্টিভিটিছ। আৰু 2-3 সপ্তাহৰ ভিতৰত আমি কণ্টিনিউৱাছলি আমি ব্লাড ডনেট দি আছোঁ মেডিকেল কলেজত। মেডিকেল কলেজত আমি এনেকুৱা ব্লাড ডনেট দিছোঁ, not only for Karbi community। Team tiger হৈছে, আমি জাতি ধৰ্ম ইয়াত একো নাই, প্ৰশ্ন নাই। আমি যিকোনো জাতি কমিউনিটিৰ কাৰণে আমি ব্লাড ডনেট কৰিছোঁ। আজি আমাৰ বহুত কমিউনিটিৰ মাজত আমাৰ ওচৰত আহিছে, আলোচনা কৰিছে যে আপোনালোকে ব্লাড যদি দিব পৰা কিবা ব্যৱস্থা থাকিলে টিম টাইগাৰ হৈ দিয়ক, তেনেকুৱা সহায় বিচাৰিছে। আমি দিছোঁ। আজি বেংগলী সমাজতো আমি দিছোঁ, নেপালী সমাজৰ কাৰণেও আমি দিছোঁ, বিহাৰী সমাজৰ কাৰণেও দিছোঁ, কাৰ্বি সমাজৰ কাৰণে দিছোঁ, ডিমাচা সমাজৰ কাৰণে দিছোঁ। যদি আপোনালোকে বিশ্বাস নকৰে, আপোনালোকে ব্লাড বেংকত গৈ আপোনালোকে সুধিব পাৰে। আৰু আমাৰ লগত পাব্লিক আছে, পাব্লিকে ক'ব যে এইকেইদিন টিম টাইগাৰে কি কৰি আছে। আপোনালোকে ছ'চিয়েল মিডিয়াও কিছুমান বহাই বন্ধুবিলাকো জানে। আমি কণ্টিনিউৱাছলি আমি ব্লাড ডনেট কৰি আছোঁ। টোটেলি আমি সামাজিক। আজি কোনোবা পৰিয়ালে যদি মেডিকেল কলেজত আহি পেলাই ব্লাড মানে ৰক্তদানৰ প্ৰয়োজন হৈছে, কোনোবা ব্লাডৰ কাৰণে প্ৰয়োজন হৈছে, বোলে পৰিয়ালটো দুখীয়া, কিনিবলৈ নাই, তেনে আমি উইলিংলি আমাৰ টিমৰ মাজত তাত গৈ গ্ৰুপটো আমি সুধি কি হয় ব্লাডটো, এ না বি না কি, আমি সুধি পেলাই নিজে নিজে তাত আমি গৈ পেলাই ব্লাড দিম। পোনপ্ৰথমে আমাৰ টিমৰ মাজত আমাৰ এই স্পকপাৰ্চন হয় টিম টাইগাৰ, তেওঁ ফাৰ্ষ্ট দিছে সমাজৰ কাৰণে। তেওঁ নিজৰ ব্লাড তাত শুই পেলাই নিজৰ ব্লাডটো ডনেট কৰিছে। ঠিক তেনেকুৱা আমাৰ টিমৰ মাজত তেনেকৈ ডনেট কৰি পেলাই ৰাইজক সুবিধাৰ কাৰণে আমি জাতি নাচাই আমি দি আছোঁ। এইটোৱেই আমাৰ এক্টিভিটিছ বৰ্তমান। আৰু ছেকেণ্ড ষ্টেপ আমি এতিয়া লৈছোঁ যে এই ডিফু মেডিকেল কলেজত যিহেতু পাৰ্কিং জ'ন আছে, পাৰ্কিং প্লেচ, তাত আপোনালোকে দেখা পাইছে, তাত অ'টো চলাব নোৱাৰে, খোজকাঢ়িব নোৱাৰে, যেনেকুৱা বোকা মাটি, কেঁচা মাটি আছিলে, কিমান গাঁত গাঁত হৈ গ'ল, গাড়ী নচলায় এতিয়া, তাত গাড়ী চলাব নোৱাৰে, এটেণ্ডেঞ্চ এইটো এই মেডিকেল কৰ্মচাৰীবিলাকো তাত যাব নোৱাৰে। সেইটো আমি এই জেগাডোখৰ টিম টাইগাৰ হৈ মানে চেণ্ড গ্ৰেভেল পেলাই যাতে যেন জেগাডোখৰ যাতে পাব্লিক সুবিধা পায়, আমি নেক্সট ছেকেণ্ড ষ্টেপটো আমি এইটো লৈছোঁ। আপোনালোকে দেখা পাইছে এইটো পাৰ্কিং জ'ন যিটো হেৰি আছিলে, একদম অৱস্থা নাই। তেতিয়া আমি অলৰেডি প্ৰিন্সিপাল বাইদেউৰ কাৰণে, ডিফু medical college principal বাইদেউ সুমিত্ৰা হাগজাৰ বাইদেউৰ ওচৰলৈ আমি এটা কাগজ দৰখাস্ত দিলোঁ যে আমাৰ NGO হৈ আমি ভলেণ্টাৰিলি আমি এই কামটো আমি কৰিম ৰাইজৰ পাব্লিক কনভিনিয়েঞ্চ কাৰণে। আমাৰ ইয়াত কোনো চৰকাৰৰ পৰা ফাণ্ডিং নহয়, কোনো স্কিম নহয়। আমাৰ মাজত members, team members মাজত কণ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি পেলাই তাত চেণ্ড গ্ৰেভেল কাৰোবাৰ অলপ অলপ চান্দা উঠাই পেলাই আমি এই বস্তুটো, এই জেগাডোখৰ আমি এতিয়া আৰ্থ ফিলিং কৰিম আৰু চেণ্ড গ্ৰেভেল কৰিম। এইটোৱে আমি ছেকেণ্ড, আমাৰ টিম টাইগাৰ এতিয়া ছেকেণ্ড ষ্টেপ লৈছে। টোটেলি পাব্লিক সুবিধাৰ কাৰণে। আমি ইয়াত কোনো চৰকাৰৰ লগত হেৰি জড়িত নাই। এইটোৱে কথা।